Yeŋö kɔɔr nhial, yeŋö loi nhial? King David alongside Kiss Modern, Pakou Design. Producer Josh, ADG Promotion, Akoi Akoi Promotion, Young Daddy Promotion, J Bado Promotion, Wise King Promotion. Amit de pïïr kïn wei adeet tɔ̈, ee kë ye cɔl nhiër. Jɔŋ de piny nɔm abac, të kïn wei e tïŋ ɔ, ee kë ye cɔl nhiër. Amit de pïïr të kïn wei adeet tɔ̈, ee kë ye cɔl nhiër. Jɔŋ de piny nɔm abac, të kïn wei e tïŋ ɔ, ee kë ye cɔl nhiër. Nhiër ë yïn ca lääu, nhiër ë yïn ca gum, nhiër ë yïn ca dhiau piɔ̈u, të cïn ë kuɛi looi. Nhiër ɔ, nhiër ɔ, nhiër ɔ, yïn a piny ë nïn ku cï. Ɣɔn yïn piɔ̈u lööny, ɣɔn yïn rot kueŋ, ɣɔn yen ë yïn nɔ̈k, ke këdiɛk ku cï gam. Cɔl ka, an kë rot kueŋ lueth an bɔ̈, abaŋ wär nyal, an kë rot kueŋ lueth an bɔ̈. Na cɔk a lɛɛr Amerika ɛn bɔ̈, na cɔk a gam. So ka cï bɛ̈n lëu ku luel cï gam. Ke wën kaman acï yï ku luel gal kɔk kɔk wën ku röl anyic can ë kï man akën naŋ dhaman bï ke nyuc. So kën ye tïŋ. So acï kaman cï luel wan bï ka bï, acïn ŋic yɔ̈ɔ̈k ëbën. Life ënë kë man kɔɔr kɔn ŋic. Yeah, so acï rot piŋ, acï rot piŋ wo ka bï bï. Yeah, but acïn mushkila. Ka bï bï. Cïn kën gam. Yeah, aca gɛɛm, yeah. Okay. All right. Ka bï jɔ tïŋ ya, raan cï kë tiɛɛl, kë bï la bï. Okay, yeah. Dhurup de paanduɔn keke nyiɛɛi yïn ɣɔn keke cɔɔl yïn jël. Adiɛŋ diɛŋ ë piɔ̈u, adiɛŋ diɛŋ ë piɔ̈u, ye col ke yïn ma. Hero, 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 yïn a piny ë nïn, ku cï ɣɛn cä nïn ba mony ke tïŋ. An cï bï lac riɛi, an cï bï gam amara, an cï kur wëu, kë ye piɛ̈ndu nhiaar, yïn kë pïïr rou ka mɛnh kei. Hero, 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 yïn a piny ë nïn, ku cï ɣɛn cä nïn ba mony ke tïŋ. An cï bï lac riɛi, an cï bï gam amara, an cï kur wëu, kë ye piɛ̈ndu nhiaar, yïn kë pïïr rou ka mɛnh kei. Security! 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 Oh, security. Yes, sir. Yïn gau ya? Sorry, sir. Yïn gau? Sorry, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay? I know you very well, sir. Nyan piɛthde? Aŋiɛc, sir. Aywa. Ani mɛn thiin ka nyin kɔp ë riɛŋ kën. Ke guɔ nika? Aye. Ca kɔn tïŋ? Akën kɔn tïŋ guɔ, sir. Okay. Good, good, yeah. Yes, sir. Yes, sir. I will do, sir. Yes, sir. Impossible. You cannot make it. Yes, sir. Yes, sir. David? Yes, sir. I will do as you say. Are you clear? Yes, sir. Thank you. Akï go rac. Akï go rac arëët. But acä nhiar. Imagine acä nhiar, and it's just stubborn. Same situation. But you couldn't know what. Kënë mɛn atɔ̈ Africa, couldn't know what. You remember that. But let me show you another thing. You remember this guy? Kon cï Okay. Yeah, I remember. Yeah, sasa. But acie womanizer, acie clear. Whatever, I don't care. Yeah, he's my type at least, don't you see? Yeah. And then he's tall. He looks nice. That's what I want, I'm short. But I think I like. Oh. Lady ma. Juba ni na la toke ya telephone. Konde. Gwe, te ka ya ko piŋ ya wali ta guɔ thiok. Eh? Aka kwati. Aka kwati ma. Kana ja ti mo jile ya, ne ti na bi na. Kaŋa di. Oh, kaŋa di ya. Kaŋa di. An cï ben, ka ba ben luel, aye luel, shukran, ba ka ben. Ke cï wään cï na piŋ thok, an cï drama bɔ̈ cï nhial cän pïïr aya tïŋ cï rɔt cuɔt. Thaman cïn ë looi ya shukran, Nhialic kën wek. So, man dɛn kë cï rɔt looi, alɛl bäk la bei bäk la na good time wei. Ee, wala yïn nyin bɛ war. Yïn nyin gït. Lazima bala bï cïn yï mam. Bäk röt la nyic. Yeah. Shukran, bala. Na yen apiɛth, shukran. Ina ba jɔl. Na yen ba nyin Nhialic ke wek luɔi ni yau. Like, aca lueel aba piɛth sasa. Oh my God, I'm supposed to like, bï kënë ya. Man John. You're supposed to go out at least. Ujibambe. Like, ujibambe. What way? What way? You pay first. Ah, can't you? Oh, guy. An supposed to bï kënë ya again. Oh. Ata kwa yindi. Tunaenda. Tunaenda. And then mama to talk. That's obvious. What about you? Lakini concentrate on this guy. Ah, he's very handsome. Let's get that guy. I don't like him. He's fine, huh? No, I don't like him. I like that one. Sawa, sawa. Yeah, okay, okay. Sawa. Salam, mama. Ana aca luel bäk la bei, ka man wään abuk kɔɔr abuk la bei kënë ya. Wa kaar bä bɛ̈n. Lɔ cath ka piɛth. Na wën thiin dɛ̈ cï raan kac Yecu ëtök. Ayen ye jɔ gën nyin, kën aa thɛɛr tïŋ abac ke ka cï raan nɔn den ke liu anyɔk. So na lɔk la kal kal në, security aŋiɛc bï looi. Na cï la looi bï duɔ̈ɔ̈r tïŋ, wä bä ke nɔ̈k ëdë. La luɔi. Aca lɛc yen. Yen apiɛth ni ke cath ka piɛth. Atɔ̈u. Yeah. Hey, baby girl. Hi. Hi, how are you? Oh my gosh. Miss you. Miss you. Why you still like this? Are you not supposed to go out? Miss you. kɔɔr ba lɔ. Okay, yïn aŋic. I'm just being forced. So. Aca nhiaar, so, like, ëma aca lui force ba lɔ as usual. Yïn I understand abuk, but këdun ca tɛ̈n, adï ban lui ca tïŋ, but just let's go. Please. Loku. An cï kɔɔr, like, this guy. Ah! Abuk, tïŋ ka ë raan ba ye yen raan kɔ̈k ba jɔt adï na cï tïŋ dï. Just imagine. Connie, don't want to go. Get up, we go. Please. Sawa. This will be my first time meeting you. It's okay. No, it's okay. I'm wondering how he looks like. I'm sure he's handsome. So I remember that. Okay. So, I'm gonna dress up. Yeah. I'm done. Are you sure? Yeah, I'm okay. Ata yïn anï yɛn tɔ̈ kɔ̈k ba la date. Kabisa, kabisa. Piɔ̈ndu cï jɔ kɔ̈r. But wɛ̈tdu bas ba man lɔ, it's okay, abuk. But let me tell you, yïn ma nyande rɔn tɔ̈, pande dan rɔn kɔ̈t. Acï bɛ̈n piak mɔny, let me tell you, she's now glowing. Kai, why you talking to glow, msichana? Ka. Start up with iPhone 13. I know, right? Let's go with the please. I'll think about it. But I'll go for the date. The one cha kɔ̈k. Durup ke paanduɔn keke nyiɛɛi yïn ɣɔn keke cɔɔi yïn jël. Adiɛŋ diɛŋ ë piɔ̈u, adiɛŋ diɛŋ ë piɔ̈u, ye col ke yïn ma. Hero, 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 yïn abën nyin, ku cï yen cä nin ba mony ke tïŋ. An cï bï lac riɛi, an cï bï gam amara, an cï kur wëu, kë ye piɛ̈ndu nhiaar, yïn kë pïïr rou ka mɛnh thëi. Hero, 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 yïn abën nyin, ku cï yen cä nin ba mony ke tïŋ. An cï bï lac riɛi, an cï bï gam amara, an cï kur wëu. Hey, back then, we are now in B. You back then. I said you come here. I want you here, here, here. Hey! Love you, man. Wala, wala, you know. Say, go back. Very arrogant by the Acie lɔ ni cie luɔi wo rɛ̈ɛ̈c cï nyan bɛ̈ny acï amaŋ thok. Yöŋ kɔɔr life. No, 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 no. Dak de dïïr, dïïr. No, cï lɔ ni mama de. Nyan aba guɔ bɛ̈ny. Kë piɛth ë kë bï ë thiaak mony aa rin abï nɛn diɔ̈k. Ca tɛ̈ piɔ̈u piny. So, ë raan dït cɔl James. Yan, ca jal nyuɔ̈th ɛn tënë. Jiëŋ ë ɣɔn sura da piɛth. So, kë aja kɔɔr man, ë bï nɛn piɔ̈u bäny, bï man bï. Duɔ̈r wälɛŋ aca lueel wään, kë ya tueŋ cï Nhialic raan da cath. Araba bɛ̈n. Kɔ̈k bï röt jɔ looi, abï jɔ wël ke jam. Yïn jɔt rɛy yïn cï ke la bɛ̈n, cï kɔc wään jal, ruɔ̈n abor macam ku jɔt raan la bɛ̈n, ke cï a raan dït. Cï la bɛ̈n ke raan wën ŋoot yï kok. Alɔŋ yï bï tïŋ, ku ŋö bɛ̈n ku wël. Ajɔ bï kuɔk. Man kënë duëër jɔl akë adiɛɛr. Ayen yïn James atïŋ, nyan ca nyuɔ̈th ɛn, aca nhiaar gɔ̈ɔ̈ric. Can cï nyan tïŋ en abac, aya tïŋ en man bï jam. So, nyan ca nyuɔ̈th ɛn, bɛ̈n yï leec wën walɛ gut kor. So, ɛn cï kɛn kën cï diäk ke lɔ Sara. Ca man can päär pan ayen, aca gam 2 week. So 2 week, I will make sure nyan aca dhiɛl piny. Ai, we need a witness. Can ɣok ɛn cï kën jam bac. Kuanda kɔɔr nyan, na duëny, na duëny, na duëny, nyan cï kë bɔ̈ tɔc, nyan cï kuɔt. Ë piɔ̈u alɔŋ dɛn ë wo thiëëk piny ku thöl. Agut wun kuc dït, ë cɔŋ wïc. Ma wec jïïr kɔ̈ŋden, ake nyïï ye ke tïŋ, wo nyuuth, dɔm wo thiëëk thïn, acie gɛɛr dɔm yen wo thiëëk. Ake bï looi dhaman ŋot ke cïn, wo bï yök, tïŋ röt ka buk adek. Yen, alɔ, aba cɔɔl. Awet. Ye kuɔth nhiaar agut ka tɔ̈u ë tënë. Ma ye kuɔn ye ba ke tïŋ lui guɔ këdäŋ. Bara cï bï tïŋ reckless. Yen acï bï gam, acï bï gam. Ma dhaman yen cï bï lueel wään. Boy, man, anytime and lock, lock. We don't waste time. Wana ye. Dɔm dan mɔny yen këdäŋ lueel agut lɔ kanitha ye kɔc jɔɔk rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r cï yï. Be na be kede ne luel nɔŋ time Africa. Ne kï cï kɔc, kɔc ë tëë jɔ kuat kën, kï jɔ kuat. Alo. O, thaar thaar. O, tök de wën, thɔŋ aca. Okay, gam bɔ̈. Gamo Kangero, ai, kangero wa. So, yen, wɔ tɔ̈ wën walen ku maybe akuɔc wek ŋic yan wën thɛɛr. Eh? Shukran, shukran. Wek ŋic yen. Maybe yï telephone, but ajɔ ka bak mor we jɔr le ena. Kam ko man an jemi ku ŋic thɛɛr. So, kënë, ke raan gɔl rin ku. Yen dït kɔ̈k ku kek lëu, an cɔl Lady Adel. Kan thon thok yï cɔm dun, aye ke lueel kënë ka. An lueel Lady Adel. An cɔl Abuk. Ya, Abuk. Anyan Bol. Abuk? Abuk Kabat ya? Ayen ameth, but ayen kamat cak lec. Wɔ cï cɔɔr da cak piny. Cï bɛ̈n du jɔ bɛ̈n cï cï da bɛ̈n. Sorry, ne ya na cɔl ma tiɔm. Ya. Tiɔm. Ku raan kan ne wën wan. Ma le ni nyuth ya, ku ya de. Cï ya nyuth ni na ku. So, kë ya tïŋ wën ɔn ë sura. Man ca jam tïŋ. Kï ca tïŋ nyan. Na rëër yen abä jëlë, ɛn mïth cä kɛth rɔɔr ya. Ɛn ë raan, tïŋ. Ku rɛɛr ë jël arëër, ku ca nhiaar, ku yen abï ɛn. Yen wɛ̈ɛ̈r kën. Yen an, James aka yan dɔc bɛ̈n wan rial nhialdu, la wek yom tëë, yɔ̈ɔ̈k wek nhialdu, ya dhaman ënë bɛ̈n. Wek këde yen col. Ca tïŋ, ku yen ya ruɔi ka. Ku yen kë cï wo bɛ̈i man, wo bɛ̈i të cï tɛ̈n. Ku kë kɔɔr ku kë bï ɣet agut wäthkun. So kën yen wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n, na man yïn col, ee kïrë. An cï lë bä kuɔ̈c daai, an cï. No, there's nothing to be listened to. Like, you know, like, my parents have forced me to marry. It's not like I like you or anything. No, you sit down. No, like, no. Yeah, yïn ca kɔɔr, by the way. Yïn ca kɔɔr. Let me be honest with you. Yïn ca kɔɔr. Your mama child was forced by Piak. I don't want you at all, at all. Like, even here, maybe here, I didn't want you. No, you bring your uncle, I don't know this, what. What? I thought you were Juba Ben. Yeah, what you not do, but then this guy just discusses me. I don't want you. No, there's nothing to be listened to. You know what? Wait, wait. No, I'm done. Like, I'm done. I'm done. No, I took a thing. I don't want him. No, Abu, you shut up. Shut up. Abu, please. No, don't be good. Stop. Acha nan, okay? No, no, acha piɛn. Acha piɛn. Yïn nyuɔc piny, wala ni mangol. Yïn ëka cä bɛ̈n America, cä bɛ̈n. Middle side. Na lo mu musi. No, acha ni like that. Acha. Abu, listen, no? Abu, Abu, man, ka yo chi ko. Don't come close to me. Okay, don't. Chol, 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 chol. Yïn ba den ca jɔl, yïn ba den ca jɔl, Abu. Bara James again, ni ya ka ja jɔl. Hey. Chol man, wale ke na lo rati nyola kude. This is not possible. Okay, yeah, like, seriously? Chol man, wale Arabi. Abu de nyïïr thɛɛr kën, ayek ke thiaak ke kuan naan yic, ke tɔ̈u ke nyïïr ke nïïm acäŋ. Ee nyïïr ke run col ke kuan ke piny. No, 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 I don't deserve it. I don't at all. Acie nyan kënë. Nyan yï lar. Ya gɔl lar, caka wut tïŋ wun kuc dïït. Ke kuc kuan ke. Kënë pɛl ni jɔ piny kënë. Lieth ëbën ee kuan cuk ama sama. Ɛn amï jam man. Ë nyan cï man leec kënë ke piny cï gɔl ë ka ke rɛm kɔc aa lar. Alë bɛ yï mäth ɛn cal ë cï lëbë ŋic ke bï tɔ̈u yen abuk looi amääth, abuk kuany cök, abuk thaai ke amääth. Acï bï jɔ̈ɔ̈r kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ye luɔi ë tɔŋ wun ku mɛ̈ɛ̈ŋ wën yïn ke cuk ë la. Ye tïŋ nɔm bï rɔt geer yen nyan, ë tïŋ nyan very aggressive. Yïn cä piŋ, yïn acï gam abuk. Yïn kɔc Ëca yïn bï raan cï kor, an kï raan cï raan cä luɔi bïca. Ënë ca kɔc, ë ca kor. Ba yïn acï gam abuk jai, yïn raan ala, jɔ yïn raan cï wul. Ee, ŋu support ba looi? Acï raan. Ah, ye ŋu ya support ba looi? Support ba looi. Ya cï kor ba looi. Ye ŋu ya. Ka ya looi convince wan ya du. Ye go gam cï support ba ko be la la ti. Abuk kɔc tëë ya, keti. Nyuɔ̈c. Apa kuna cha ku keti, umesikia? Nyuɔ̈c. Acïn nyuɔ̈c jɛ tan cï. Abuk. Abuk. Abuk kwanza tulia na uketi kwanza tuongee. Gosh, sasa itaisha aje? Nyuɔ̈c piny tuongee. Nafaa niongee, nafaa niongee na jam. Nyuɔ̈c piny abuk yo bena. No, an cï nyuɔ̈c kala. Duk cɔl kïn ŋiɛn ac ba maŋ nɔm ke kuɔi. Bɛ̈n maŋ nɔm. Abuk kɔn ni piny ba ke kuën a jam basi. Nyuɔ̈c, I'll help you. Kumbuka, I'm just supporting your decision. No, you're not supporting anything. I am. When di kai gam ba lɔ. Kai la ni ma cï kor ba lɔ. Ba ni cï gam, aca kor ba mun cï la lat, kidang kɔc nim tïtï. Eh, ŋa ca lat ya nɔm, akai lat. Ba ca tele ba kɔc piny nim ku lɔ ran ku jam. Ko ŋu ya la piny, ca la lat. Ba ni ku ba jam go basi. Abuk. tïŋ të cän ë tɔ̈, ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u, yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Sweetheart diä, du ɛn ë dï piɔ̈u, piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈, ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u, yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Wo cï rɔt dac nhiaar wo yïn, babe. Wo cï rɔt dac nhiaar wo yïn. Yïn ë ka nhiaar, wën ë Hey, Abuk, nyic yïn cï kɔc la yɔ̈ɔ̈k. Acïn raan cä wok cä la cam lɔ wal, jɔ̈ɔ̈k acïn raan cä, like, at least yïn cä wok. Na ba la tɔ̈ position lɔ bɛ. Cam ba tɔ̈ tɔ̈ na, acïn raan, acïn raan cä wok. But then you very greedy. Yeah, it's okay. After when you eat to live. So, I love you more, baby, my sunshine. I need you by my side. I need you by my side. I need you by my side. Këdiɛ̈n mi cï tur akör, yïn ɣer piɔ̈u tam yïn nyan akör. Acï rin dït nyan akör ë bil. Sweetheart diä, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Sweetheart diä, du ɛn ë dï piɔ̈u. Mani yïn cï jam kën ajam. Ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi ɣön ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Hello, hello, baby, how are you? How are you, honey? Maybe cï yïn block the first time. Maybe cï yïn block. Cïn kë lɔ cïn a kam kuany yïn, nyin dɛ kë kuny në dhuk thïn. Yïn cï lɔ ba raan ko, you got it friendly. Because I wish you the best. What is the best? Yïn raan aye riath ya. Yïn a kɔn mony aye. Sawa. Yeah. Ba kuany piny da. Ba yïn piny buk kɔn jɛ wɔ. Okay, baby girl, let's go. I know, yes, yes, I know. But Okay, you should be mercy. Look, right, but don't jump. No, what you mean? I know, because I wish you the best. You will, I know what. Mo kɔr bï ya. Ke basi nishakwambia. Nishakwambia, ukienda uti usinini usitete. Juu unataka kujengewa maisha lakini hutaki kusikia. Eti. Eh, ëŋa? Eh, bana. Lo ëdï ka we? Eh, ya cï rɛc nyï la ca ya ya. Eh, ya wën lo ëdï? Cak la cɔ apiɛth. Oh, eh, ya mi. Aya la di. Jam guer ada ya mo lo rot. De de nyai la de. Eh. Lakini tara beta kit yom nom cham. Oda jop cham. Ayo, eh, awɛc la cai. Buka cï moc anhiar. Ata nhiar. Ka ya lɔ America wula Kampala wula Nairobi. Ya, ber piɛth na. Adara ba go. Eh, ya, ache moc ka pia mɛ. Oh, na na ti mabuk. You're very handsome. Ah, yen kë nhiac kënë. Give me five, man. Ku de nɔ. Cïn kɔ̈k cak ka la nhiam. Wala cï ka dhɔl aŋer gu. Cï we nyin ariɛl. Wala cam di kaŋ family de, de cï juëc kaŋ ai di abuka cï kiëc bï acïn nhiam. Ah, ka wä cï we nyin ariɛl. Oh, okay, okay. Yen kë kënë mïth. Nhialic ke bɛ̈n. Okay, yen en ka bɛ̈n thïn, an cï cool ke apiɔ̈u waŋ waŋ ke akɔp athök. Ku telefon aya baai thok ke bɛ̈n. Aca ke kï wën mama kï bɛ̈n abï la dik. Yen kë ŋiɛc kën mɛn dhïn mɛth piɛth arëët, na kɔc amäth ya mɛn rɛc raan piɔ̈u tɔ̈. Paan acakë cöök piny. Abuka, ye wala. Ayo cïn amiɛt, ka piɔ̈u miɛt ruac ŋɛn. Yen kë ŋiɛc. Aka ba thiaŋ mɔ. Yen, very cute. Well, how come? Acie ca tïŋ. Në ka dun wën cak bɛ yï piny. Cï bɛ cak wën, adɛn cï thok, wën adɛn cï thok. Yen cï bɛ cak wën, security apiɛth. Luɛl dï ca tïŋ. Tïŋ en aba ca nyɔk ril ye cuk. Hey. But then, Duma, wun en support ba piath, like, yen bas. Raan bɛ̈n direct mɛnhdï. Ku cï pïïr ku nɛ̈k nɔm käŋ. Këdu rɔt wään jɔ rɔt ku rɔt ke yïn cök acie ke lui. Ayï bac ku rut. Aca bɛ kɔɔr. Ba jal lɔ na good time. Ɛn jɛ. Wek ke ba wɛn ti. Yen ma. Nina piath. Sawa, good night. Yeah, good night, same. Drama queen abu. At least to me, na le yi. No. Ati bila na yi, kata tena ma. Ati bila na, trust me. Shop up here. Ati it's a real thing. Ati bila. But at least money that make you so. Ajam, ajam abi yo ni de. Ama yo. Seta kwa yo. Chuma na la trouble, it means shop up here. Ati trouble na. Hey, yeah. Yïn ca luɔi wën ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Sweet dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi wën ë piɔ̈u. Yïn ca luɔi wën ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Wo cï rɔt dac nhiaar wo yïn, babe. Wo cï rɔt dac nhiaar wo yïn. Yïn ka nhiaar, wën ë ɣɛn adï piɔ̈u. Yïn ke best friend, best friend, yeah. Baby, ba bye bye. Këdiɛ̈n mi cï tur akɔ̈r, yïn ɣer piɔ̈u tam cï nyan akɔ̈r. Acï röt dït nyan akɔ̈r we bil. Sweet dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Hey, jama, simniletee maji mbili hapo hivyo. Hey, najua. Poa, asante. Boy. Ready, guy? Oh. Boy. Yeah. Ye lueel yï mɔ̈n, lueel yï mɔ̈n. Lɔ ke kɔn yï mɔ̈n. Kuɛny nyadï ŋa yï yuɔ̈p ɛn. Eh? Ŋa yï yuɔ̈p. Cia buk cï ŋic. Kuɛny telefon, abuk. Cia buk cï ŋic. Aŋeeri, na piɛth ɣɔn. Ŋic de yïr, kuany de mɔ̈n cie mɔ̈n lui ke de yï. Unajua mi. Nyan gɔ̈k. Okay. Like, yïn ca lɛ̈k story nin wäär. Aiwa. Raan de nuɔɔr cï bɛ̈n aɣer, you know, luel anɔŋ raan cï bɛ̈n, you know, kɔɔr thiaak gɛ̈k de. Kɔɔr thiaak raan aye. Just imagine mɔny, after run gɛ̈k mɔny, an cï gɔ̈k kënë nyan arëtic mɔny. Cïn nyan deŋ ya këdäŋ bas, cïn nyan deŋ tɔ̈ piɔ̈u, but Bara yïn mɔny aye in different way. Yïn de, yïn wään cï high school, jɔ cuar ba thok. Man yïn tɔ̈ high school, yïn tɔ̈ këdäŋ campus, man yïn cï lɔ university. Yïn kuëë low. Acïn problem, acïn problem. So, yïn kën bɛ̈n thïn, by the way, këdäŋ interview du akuɔc bɛ lɔ dï? Oh, kuan abɛ looi wan interview abɛ looi. Bɛ piath, bɛ piath, bɛ piath. Okay, that's good, man. I hope yïn cï ŋic këdäŋ apiɛth. You know I believe you. Ŋic aradi. Yeah. Eh? Yïn raan ca gam. Ŋic ca. Yeah. Aiwa. So, but acïn ŋa, yïn lë ba yïn drive in the morning, by the way. Okay, so, acïn problem. Të kɔɔr yïn ɛn, I'm here. Because acïn däŋ ya looi in the morning, an lë ba jɔt Nyadur time. Aköl bɔ̈ ku la math, but in the evening, I'm cɔɔl thïn until, yeah. Okay, yïn ba yom, yeah. Sorry, see you. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca luɔi wën ë piɔ̈u. Yïn ca looi ɣɔn ë piɔ̈u, yïn nhiaar, my baby, oh. Sweeter dear, du ɛn ë dï piɔ̈u. Piɔ̈ndï ka ba ŋuɛ̈n bei ku ba cak tïŋ, ba cak tïŋ të cän ë tɔ̈. Ba guɔ tïŋ të cän ë tɔ̈ thïn. Yïn ca looi ɣɔn ë piɔ̈u. Don't, like, advise anyone to take alcohol, please. So make sure you stay safe, stay healthy, and we really appreciate, like, yeah, yeah. Actually, so we appreciate everyone who participated in this episode. As we wait for more episodes, because we will be doing them on, like, weekly. So you can watch us on Dinka Entertainments and Productions. Yeah, that's where we'll be posting our videos. And remember to subscribe to the YouTube. Subscribe to the channel. Make sure you subscribe. We won't let you down. But thank you so much for those who wish me. Actually, this guy is behind the camera, so he has been doing a lot. Romney promoter. Yeah. Thank you. I was about to say that. He has been doing a lot. Yeah. I was about to say that, but since you have commented, thank you, bro. Thank you. Yeah, we can tell you something. So this club is called Dinka Guest House. Yes. Guys, we need the support. Ama jamaa bana, by the way, wametu, like, at 2, imagine mtu anakufungulia mlango at 2. So that you can shoot your video. Not 2 p.m. Just imagine. AM. And you are not giving them anything. Just that love, they love what we do. So we really appreciate that. If you guys love this episode, you guys need us to. Hii episode, in fact, itakuwa moto, fire, it will be so fire. So, subscribe and support.